Katano. Matukũ nĩ 21, mweinĩ wa 8, mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ndyamba ũkũnengeleelya ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mtu hana sera, hana content, hata hiyo sura hana. Na mwenye anatukana sisi, sisi tuko na yote. Kithure Kindiki kũvũthĩĩsya Gachagua aimwĩa nde mũvango na nĩkyo kĩtumi waumiw'e mwanyanĩ wake. Katiba ya Kenya inakubalia kiongozi wowote kutembea katika Jamhuri ya Kenya. Emurua Dikirr ni Kenya. Hapa hapana Uganda. Hapa hapana Tanzania. Gachagua kũtambũka Emurua Dikirr ayasya kĩla Mũkenya ena ũthasyo wa ũtambũka kĩla vandũ ateũsiĩĩwa. Nikasema wale ambao wanataka kugombea viti mwaka uchaguzi wa 2027, mwaka ujao, wana resign in February. Doctor Yumbya kũkũlya ateti ala mekwenda ivĩla 2027 maatĩĩe myamũlo ya IEBC. Twenda tũsakũane after 5 years, at least wĩthĩe no tũsakũane, tũkasakũa atongoi angĩ, twone at least kana ũmbadiliku no ũke Kenya. Na ene nthĩ Masakũ kũkũlya silikalĩ ĩminane na mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe ivithũkĩa mĩkutano ya kĩũteti. Vilingi wa maũvoo. Kwambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkana na mũnini wa mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki kana mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua avetangiwe mwanyanĩ wake wa mũnini wa mũsumbĩ nĩkwĩthĩwa nĩwaemiwe nĩ wĩa? Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki kana mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua avetangiwe mwanyanĩ wake wa mũnini wa mũsumbĩ nĩkwĩthĩwa nĩwaemiwe nĩ wĩa? Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nambanĩ 23915, nĩtwĩthĩwa tũyosa ũsũngĩo waku na ĩngĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki nĩwamũkima mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua aimũweta ta mũtongoi ũte na mũvango na ta wavetangiwe ovisinĩ nĩ ũleelu wake. Aineenea kũũya Ĩrunduni, kauntinĩ ya Tharaka Nithi, kavindanĩ kala eĩkomanĩte na amemba ma kyama kya UDA kuma kauntinĩ ĩsu, Kindiki nĩwamũweta Gachagua ta mũtongoi wa kũvatisa atongoi ala angĩ masyĩtwa ate na mũvango o na ũmwe wa maendeeo. Hosea Kimanzi ena maũvoo. Noma si noma. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na amemba ma kyama kya UDA kuma kauntinĩ ya Tharaka Nithi, Kindiki nĩwamũweta Gachagua ta wavetangiwe ovisinĩ wa mũnini wa mũsumbĩ kwa ũleelu wake, aiweta kana nde na mũvango o na ũmwe wĩ na unĩko vaa nthĩ ya Kenya. Deputy Rais, unafukuzwa na Kenya ukiwa wapi? It's not possible. Haiwezekani, it's not possible. Ati mimi Kenya nzima ing'ang'ane mpaka ni, it's not possible. It's not possible. It's impossible kabisa. So mimi naomba tu tuheshimiane. Naona kuna watu wako na kiburi mingi. Mtu hana sera, hana content, chama yake, hata hiyo sura hana. Huwezi kosa kila kitu. Sera hakuna, sura hakuna. Ai! O wĩ o vo, Kindiki nĩwaendeea kũmũvũthĩĩsya Gachagua, aimũweta wĩa wake ta kũvatisa atongoi masyĩtwa ate na mũvango o na ũmwe wa maendeeo kwĩ ene nthĩ. Mimi naangalia watu wengine, ati mtu ananiita soprano. Ukimwangalia, hana mbele wala nyuma. Ni mtu bure, hana chochote, hana idea. Hawezi kukuambia vile atafanya hii dunia yetu isonge mbele. Tupate barabara zaidi, mashule yetu ikuwe bora zaidi. Lakini kazi yake ni kuita watu ma nickname. Mambo ya utoto, ile ya class 3, class 5, mambo ya nickname tuliacha primary school, jameni. Vile wale walienda secondary, kuanzia secondary hiyo mambo inapotea. Kwa sababu watu wameanza kukomaa na kuwa watu wazima. Niseme, nisiseme? Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nũtambũkie mũsyĩ kwa ũla waĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Emurua Dikirr, Mũtũtia Johana Ng'eno, kũnengane ndaĩa syake sya mũthya, o na kũtw'ĩka kwĩ na mĩvango ya kũmũsiĩĩa aitambũka kĩsionĩ kĩu. Gachagua aineena nĩwaweta kana kĩla Mũkenya ena aki na ũthasyo wa kũtambũka vala ũkwenda ate kũsiĩĩwa nĩ mũndũ o na ũmwe nũndũ wa ũthasyo kana na nũndũ wa ũthasyo ũla ũnenganĩtwe nĩ katiba ka nthĩ ya Kenya. Gachagua ĩtina nĩwatwaĩĩsya ũmbano wa wanda na ene nthĩ ma Emurua Dikirr mwaka mweũ wena maũvoo. Myei 6 ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Emurua Dikirr, Mũtũtia Johana Ng'eno, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatambũka mũsyĩ kwa Ng'eno kũnengane pole syake. Aineena, Gachagua nĩwaweta kana ona kũtw'ĩka kwĩ na nzeke sya kana ndaĩlĩte kũvika kĩsionĩ kĩu, we ena ũthasyo wa kũtambũka vala ũkwenda, nũndũ ũthasyo ũũ nĩ mũnengane nĩ katiba ka nthĩ ya Kenya. Katiba ya Kenya inakubalia kiongozi wowote kutembea katika Jamhuri ya Kenya. Emurua Dikirr ni Kenya. Hapa hapana Uganda. Hapa hapana Tanzania. Riggy G ni Mkenya. Emurua Dikirr ni Kenya. Kwani Riggy G akifika Emurua Dikirr ameua mtu? Kwani kuna mtu ametukana? Mbona mnazuia kufika kuongea na mamake Johana Ng'eno? Unajua huyu Murkomen ndiye alikuwa anazuia mimi kufika hapa. Hataki niambie mama yale ambaye ninajua, mambo ya kifo ya Johana Ng'eno. Lakini maneno ya kuua watu huwezi zuia. Mtu hapana kuku, hapana mbuzi, hawezi potea tu namna hiyo. Na mimi nimeongea na mama, nimemwambia ile ilifanyika, na mimi naendelea kupigania haki ya Johana Ng'eno. Yĩngĩ, Gachagua nĩwaweta kana kĩkw'ũ kya Ng'eno na ũla wakwie kumanwa na mbanga ya ndeke ta kĩthĩawa na maũkũlyo mũvaka ũmũnthĩ mataakwata maũsũngĩo, na vala wenda ũkunĩkĩli wĩ mwanya kwĩkwa kũkonya mbanga ĩsu. Na sisi tunasema kifo ya Ng'eno hawezi chunguzwa na DCI. Hawezi chunguzwa na Murkomen. Hawa watu akina Murkomen, they are also suspects kwa hii maneno. Na kwa hivyo, hawezi simamia uchunguzi. Tunataka kumwambia William Ruto, kama uko clean kwa hii maneno, ualike Scotland Yard ya United Kingdom ama FBI kutoka Amerikani wakuje wafanye uchunguzi kamili, tujue hiyo mafuta ilitoka Lodwar, ilitumwa na nani? Nani alipiga simu huyo driver alikuja na hiyo mafuta ya ndege aachiliwe? Kwa nini watu ya Kenya Airports Authority wale walikuwa wanasimamia wakati huo walifutwa kazi? Hii CCTV ya hiyo saa 1, hiyo ndege ilikaa hapo, tungetaka itolewe. Kwa hivyo iko maswali chungu nzima. Ĩtina Gachagua nĩwatwaĩsya ũmbano na wanda vala waweta kana yĩla makosa ũtongoi ta ngalĩko ya ũlei ĩtina wa ũnyuvani wa mwaka twathi, akalilikana kũtwaa maendeeo kĩsionĩ kĩĩ kĩla ũkũweta ta kĩtiĩtwe na ĩtina kĩ maendeeo. Hii jamii ya Kipsigis imetengwa sana kwa maendeleo. Nimetembea hapa, hakuna maendeleo. Nimekuta stima, hakuna. Maji, barabara, mashule, iko kazi yote mmefanyiwa? Nyinyi mumeumia hata kuliko Wakikuyu pale. At least kwao iko barabara, iko maji na iko stima. Hapa hakuna chochote. Rais amekaa mwaka 4, ako mwaka ya mwisho. Nyinyi mkipima kuna kitu itafanyika? Labda hii safari yangu itafanya mfanyiwe kazi kidogo. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Songa na mbee, ateti ala makwatĩĩe myanya kĩvathũkany'o silikalĩnĩ na ala monanĩtye wendi wa kũkitĩa ivĩla mwakanĩ wa ũsakũani mũnene tũendete nĩmendeka kũatĩĩa myamũlo ya nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC na kwenda kũlea kũtwaĩĩsya ũteti wa tene. Wĩtano ũsu waumw'a nĩ ũla ũtangasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, ainengane ngelekany'o ya ũndũ ũla waĩ ngavana wa kaunti ĩno, Doctor Alfred Mutua, wambĩĩie ũtwaĩĩsya ũteti wa tene, na mũno aimũtũla mũtĩ kwa kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa kaunti ĩno, o na kwĩthĩwa ĩvinda yake aemiwe nĩ kũkitana na ũlũsani na amwe ma atongoi silikalĩnĩ yake kwĩthĩwa matũmĩĩwe ilovia mbingĩ sya ene nthĩ kauntinĩ ĩno kwĩyĩuna mo ene. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo, Doctor Daniel Yumbya nĩwatũla mũtĩ ũla waĩ ngavana wa Masakũ Alfred Mutua. Yumbya aiweta kana no nginya ateti ala meĩtye ivĩla mwakanĩ ũkĩte na me maovisinĩ ma silikalĩ maatĩĩe mĩao ya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC. Imeanzishwa na aliyekuwa gavana wa Machakos wa zamani. Ameanza tabia ya kujiintroduce kwa siasa akipitia mlango ya nyuma. IEBC jana imetangaza vizuri sana, ikasema wale ambao wanataka kugombea viti mwaka uchaguzi wa 2027, mwaka ujao, wana resign in February. By February wao wameresign. Hiyo haimaanishi mtu hawezi kuresign saa hii. Kwa hivyo wewe, kama unataka kugombea kiti cha seneta wa Machakos, mimi niko, fanya vile nilivyofanya. Mimi niliresign. Ninakusihi, you resign, ukuje sasa. Na ukikuja kwa kiwanja, ukuje useme mambo ya oversight. Usiseme mambo ya service provision. O ta ũu, Doctor Yumbya nĩwamwenda Doctor Alfred Mutua kũeka kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya Masakũ kwa kwĩthĩa ĩvinda yake ya ũthũkũmi ĩla waĩ ngavana wa Masakũ nĩwatie movuku maingĩ. Vaa Yumbya ayumbũla kana ndaĩsa ũnenge Alfred Mutua mwanya wa kũkenga ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ. Wakati wewe ulikuwa gavana wa Machakos, wewe mwenyewe, madeni yale ambayo uliwacha, uliyawacha kwa njia gani? Na kwa nini wewe mwenyewe hukuyalipa wakati huo? Kuna projects ambazo ulianzisha. Je, hizo projects kwa nini hazikukamilika? Kwa hivyo, ni vizuri badala ya kupitia mlango wa nyuma kwenda kuomba kiti. Nimesikia wengine wakwambia itisha kiti cha gavana. Sema kile kiti unataka, lakini nataka kukushauri, kile kiti ambacho huwezi pata sasa, huwezi pata kiti ambacho ulikuwa umefanyia miaka 10 imekwisha. Soma constitution vizuri, either uende juu ama uteremke. Lakini mi nauliza, andũ ma Masakũ nĩũkũlya no twaasya, yaani mũndũ ũke atw'ĩke gavana myaka 10, mbesa sitũ atwae kũla watwaie na ala waĩ namo myaka 10, asyoke ĩngĩ aandĩkwe national government myaka ĩngĩ 5. Ĩĩ. Na isyoka ĩngĩ oke kwĩtya ivĩla ila ingĩ syĩ ĩtheo. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Yumbya ĩngĩ nĩwaumbũla kana ngavana ũũ wa tene wa kaunti ya Masakũ nĩwatie makoani maingĩ na ndaĩle ũkengana ona vanini kũkonya maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ. Wacha kukampeni ukiwa kwa serikali. Toka ukuje sasa tupambane na wewe. Na mimi nakungoja kwa sababu tutapambana vilivyo. Nitakuonyesha makosa ambayo ulifanya, nitakuonyesha failures ambazo wewe mwenyewe haukutekeleza, mambo ambayo haukutekeleza. Na wakati ambapo unazungumza mambo ya health ya Machakos, jambo la kwanza, mimi nilikuwa kwa kamati ambayo ilichagua Machakos kama pilot county na ikapewa 750 million for 2 years as a pilot for UHC. Hiyo pesa, jinsi ambavyo ilitumika, tunajua vizuri. Utatuakauntia sasa kwa sababu unakuja sasa. Jambo la pili, Machakos Level 5 ilikuwa inapewa equalization fund ya 300 million like any other Level 5 hospital, because mimi ndio nilipeana Level 5 hospital ya Machakos. Kwa hivyo, hizo pesa zote ambazo zilikuwa zinakuja kwa afya, je, uko na account? Kwa sababu hapo ndio tunakungoja sasa. Ukuje tuzungumze mambo ya afya, tuone jinsi ambavyo ulifanya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwene kĩvĩla wa komitii sya syama sya kĩũteti Evans Misati nĩwakũlya atongoi ala meũkonanw'a na mĩtuo ya kumya ũneeni wa kũmaanĩa Kenya kũthotheea nduuthĩ na kũtũmĩa makundi ma kĩũsangĩli kũvalany'a mĩkutano ya kĩũteti mavikĩĩe kũsiĩĩwa kũkita ivĩla sya kĩũteti ũsakwaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Aineenea ngalĩkonĩ sya Likoni, kauntinĩ ya Mombasa, Misati nĩwaweta kana kũsiĩĩwa kũkitĩa ivĩla sya kĩũteti nĩkw'o kũtonya kũmina syĩko sya kwanangwa kwa malĩ, wasyo wa mathayũ, na ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa mĩkutanonĩ ya kĩsiasa, vala yu waweta kana kĩla mũteti na mĩlengo ya kĩsiasa yĩna ũthasyo wa kũtwaĩĩsya kambeini kĩla kona yonthe ya nthĩ ya Kenya vate kũsiĩĩwa. Angelina Musee na maũvoo. Neenea ngalĩko sya Likoni, mwene kĩvĩla wa komitii ya syama sya kĩũteti, Evans Misati, nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona ateti maitũmĩa nzangili kũvalany'a mĩkutano ya avinzani moo. Aiweta kana kumw'a vainĩ kũyĩvikĩĩa kũtethya, ĩndĩ akũlya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC na mĩvĩa ĩla yaĩlĩte ĩvikĩĩe kũmasiĩĩa ateti ma mũthemba ũũ kũkitĩa ivĩla sya kĩũteti. Maneno ya goonism katika nchi yetu ya Kenya haiwezi isha kama wale ambao wanathamini ama wanalipia wale vijana wa goonism hawezi zuiwa kuwa disqualified kwenda kwa ballot. Na bado naendelea kusisitiza hiyo, na wale wamechukumiwa hiyo, NCIC iko, IEBC iko, na sisi kama viongozi katika hiyo multi-agency, tuta ensure that wale ambao wana incite violence, umwagaji wa damu katika Kenya kwa sababu ya siasa, wawe disqualified from running for office. Nĩwaweta kana ũũ wathothetwe nĩ ivathũkany'o sya kĩsiasa. Aiweta kana katiba ka nthĩ ya Kenya nĩkamũnengete kĩla mũteti ũthasyo wa kũtwaĩsya kambeini kĩla kona ya nthĩ ya Kenya vate kũsisya kyama kana mũrengo ũla ũkũkwata mbau. Na hiyo ni kuonyesha kuwa hizo vyama zenye zimesajiliwa Kenya zinaweza uza sera zao pande zote za Kenya. Tusipate mtu yoyote anafungia mwingine kufanya zoning, kusema hapa mwingine asikuje ama chama ingine isikuje. Hiyo ndio inaleta fujo katika Kenya yetu. Kwa hivyo mimi kama chairman ya vyama vya siasa nasisitiza kwamba chama zote ziko huru kutembea Kenya mzima. Wooka kavindanĩ kala wĩthĩwa aitwaĩĩsya ndambũka ya kũtangaasa kyama kyake kya kĩũteti kya Progressive Party of Kenya kauntinĩ sya kĩsoanĩ, na kĩla waweta kana kĩvanĩte kũmakwatany'a Akenya na kũete ũmwe. Hivyo sisi tunaomba watu wadumishe amani. Kila kiongozi, tusigonganishe Wakenya, maana Kenya ni taifa moja na sote ni Wakenya, na tuko na katiba ambayo sisi sote, mimi na wewe, tumepitisha 2010. Kama wewe leo wataka kuja kutafuta kura Likoni, uza sera yako, nenda. Kwanza, changamoto ambazo zinatupata sisi wana Likoni, vijana wetu wengi hawana ajira. Tungeomba Bwana Chairman, hilo jambo ulizingatie sana. Ukipata nafasi za kazi, wakumbuke vijana. Hawa vijana wetu ni vijana wetu na matatizo yao tunayajua, lakini sasa wanafuatwa na watu ambao ni wanasiasa wale wapevu, waliopevuka kisiasa, kuwapatia pesa na kwenda kuvuruga amani kwenye mkutano wa mwanasiasa mwingine. Hichi kitu hichi ni kitu kibaya katika nchi yetu ya Kenya. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩsyokethya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na nambanĩ 23915 tũyosa maũsũngĩo. Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki kana mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua avetangiwe mwanyanĩ wake wa mũnini wa mũsumbĩ nĩkwĩthĩwa nĩwaemiwe nĩ wĩa? Tambĩlĩlya na mũndũ ũkwĩtwa Michael Kioko kuma ngalĩkonĩ sya Ngelani, easya Mũtongoi TV, hapana. Ũngĩ akasya, yĩĩ nĩngwĩtĩkĩla nũndũ Gachagua nowe oyu ũnatavasya Akamba maina shares silikalĩnĩ. Ũsu eĩtwa David Mateli kuma kũya ngalĩkonĩ sya Mbooni. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV nĩ Matheka na nĩ Mũtitũnĩ Ward, Ũvalĩnĩ Village, Masakũ, easya ĩĩ. Keka nĩwathũkũmie nesa, ndethĩwa aaleana na Mũsumbĩ Ruto. Ũngĩ akasya Gachagua nĩwaemiwe nĩ wĩa na akwata kumangana na kũkathĩĩa Mount Kenya. Ũsu eĩtwa Shem Kĩnyĩlĩ kuma ngalĩkonĩ sya Kitui. Ũngĩ akasya ĩĩ, Gachagua ana mpango, walifanya vizuri kumwondoa serikalini. Wa mwiso akasya Mũtongoi TV, aiee, Gachagua avetangiwe kĩsiasa na kũleana na ũtongoi mũthũku ũla yu mwene nthĩ nũkũsĩĩe Kenya tũtongoew'e nĩ ũtongoi wa kĩthũi na wa numangano. Na akanengane ngelekany'o akasya ĩla Kindiki ekwasya Gachagua nde na sura, kũu nĩ kũumana. UDA team maekane na siasa sya kumangana. Mũtongoi mũseo ũla wĩ ngoonĩ sya Kenya nĩ mũsumbĩ wa thanthatũ, ũla nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũtesĩ kuumana, ũlũsani na wĩna kĩkĩo kya Ngai. Ũsu eĩtwa Sifuna Junior wa Kaiti Kĩlũngũ, Kalongo Peter Mboya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu. Na ĩndĩ tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo nĩtwĩthwa tũyosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya YouTube. Tũendete ũthyũmũonĩ, ndũkathi vaasa. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955 kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masaku, lelũnĩ wa kuma Masaku kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũweta kana President William Ruto nũtonya kwĩthĩwa aitũmĩa minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kũete mbũlĩli nĩ kana kwananga mũuo akwate ĩvuso ya ũkũĩĩsya ũsakũani wa mwaka ũkĩte, ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masaku nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kũminana na mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa mĩkutanonĩ ya kĩũteti, kũlua nduuthĩ, kũũmĩsya ene nthĩ o vamwe na kwananga malĩ. Ene nthĩ yu nĩmaweta vaitonyeka ũnyuvani ũkakũĩĩw'a nũndũ nĩmeyũmbanĩtye kũkũna kura kũsakũa atongoi angĩ nĩ kana kũalyũla ũtongoi na ũkwata maendeeo ma nthĩ ya Kenya. Caro Mũnyoke nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masaku nĩmaweta kana vaitonyeka ũsakũani wa nthĩ ya Kenya ũkakũĩĩw'a nũndũ wa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo. Ĩndĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũseseĩ nĩyaĩlĩte kwĩkĩa matambya ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩyaminana na mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa mĩkutanonĩ ya kĩũteti na kwananga mũuo wa nthĩ. Ta silikalĩ nayo nĩyaĩle kũũngamya nĩyaĩle kwosa hatua ya kũũngamya magoons nĩkwĩthĩwa moka kũu nĩmokaa makananga syĩndũ sya andũ, makathokoany'a nthĩ. O na angĩ mombanĩte mĩkutano, makathokoany'a mĩkutano, andũ makoawa, makaũmĩa. Na silikalĩ nĩyaĩle osa hatua na kũmina kĩndũ kĩu. At least wĩthĩe no tũsakũane, tũkasakũa atongoi angĩ, twone at least kana ũmbadiliku no ũke Kenya. Ene nthĩ aa meweta ũsakũani ta waĩlĩte ũtwaĩw'a ĩtina wa myaka 5 kwĩanana na kativa ka nthĩ ya Kenya, namo nĩmeyũmbanĩtye ũndũ vatonyeka nĩ kana kũkũna kura na kũsakũa atongoi me kĩtumi ala matonya kũete maendeeo ta nzĩa ĩmwe ya kũvetanga ũtongoi ũla meweta ta mũthũku wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, mayumbũla kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyambatie kwa kĩwango kĩ ĩũlũ na kũtumwa amwe ma ene nthĩ mekũmbĩlwa nĩ mathĩna maingĩ. Kwa oyu, maũndũ nĩ metu mũno vyũ, syĩndũ nĩ mbambatu vyũ, na twenda ũsakũani wĩthĩwe o mwei o ũla waĩlĩte kwĩtha wĩkĩĩtwe. Kĩtumi nũndũ nĩtũkwenda kũsakũana, ithyĩ tũikwenda ũnyuvani witwangwa na mbee. O kavindanĩ kau, atongoi o vamwe na ateti nĩmakũlw'a mekĩĩthye mũuo kavindanĩ kala maendee na kwĩkũnĩa maleve ma kwĩtya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o sya ũtongoi, vala namo ene nthĩ mendeka kũendeea kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kwĩthĩwa na ĩvuso ĩseo ya kũsakũa atongoi ala maĩlĩte ũnyuvaninĩ wa mwaka ũkĩte wa 2027. Ningeomba sana viongozi wenye wako kwa viti na wenye wanawania kuomba hii kiti yenye inakuja, tafadhali wacha tudumishe amani, tukuwe na upendo. We tu kama kura yako haijatosha, jipange next time ukuje. Wache hii mambo ya kusponsor goonism, wache hii mambo ya kusponsor vita, sababu inarudisha uchumi yetu nyuma. Yu vatiala o mwaka ũmwe, ndaĩle kwĩmwĩthya kwa wingĩ, ona ma Gen Z onthe ala mate na ivandĩ nĩmaĩle kwosa ivandĩ kenda tĩkaũngama ituonĩ na kũsakũana nĩ kenda tĩkona nthĩ yitũ yaete change, nĩkwĩthĩwa nĩtĩthĩnĩte mũno, ta mwaka ũũ tĩthĩnĩte mũno, nĩkwĩthĩwa maisha nĩmambatie mũno na andũ nĩmaũmĩĩte na syĩndũ nĩ mbandi, na change nĩ kĩseo nũndũ taete mũtongoi ũngĩ maũndũ methaa me maseo. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masaku nĩ Karo wa Mũnyũki. Ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwosa mbesa ila ikwĩthĩwa ietetwe nĩ ateti ma kyama kya UDA mũthenyanĩ wa Wakyumwa na maitũmĩa kĩlĩko kĩla kĩnatũmĩkie kũya Ol Kalou, wĩtano ũla waumw'a nĩ MCA wa Tũlĩmanĩ Kyalo Mumo kavindanĩ ka ndambũka yake kũtwaa ĩtinga ya kaũndi ya Makueni kwĩ ekali ma Kavilanĩ mavindu kwondũ wa kũmatemea lelũ. Kyalo o ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kũmosa kwa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ ũkĩte. Aiweta kana Ngai nũminĩte kũmũsakũa vala wathingĩlĩĩla ũtongoi umaa kwĩ Ngai. Nĩwaweta kana President William Ruto ta wanyuvĩtwe nĩ Ngai kwĩthĩwa e ĩsomo kwa ene nthĩ nĩ kana mevũthe kũtũ aimenda maikaisyoke mavĩtyo moo na kũmwĩnũkya ũsakũaninĩ ũkĩte. Titus Makau na maũvoo. Aneenea kĩsionĩ kya Kavilanĩ Mavindu sub-kaũntinĩ ya Mbooni Kyalo Mumo nĩwamakũlya ene nthĩ kavindanĩ kaa atongoi ma kyama kya UDA meteele kũtambũka wodinĩ ĩĩ ya Tũlĩmanĩ kwondũ wa empowerment, meyumĩlye kũnengwa mbesa na kũatĩĩa nyaaĩ sya ekali ma Ol Kalou. Nĩmokĩte kũũ Tũlĩmanĩ. Nĩmũkwĩw'a? Mwĩ na mavu ma ũya mbesa? Mwĩ na moko maosa mbesa? Mũkoosa mbesa? Mũkoosa mbesa? Na mwamina mũimea Yeova nĩwe ndikaĩwa nĩ kyaũ? Na maing'oka mũimea. O ĩngĩ Kyalo Mumo nĩwamenda ene nthĩ kũmũnenga mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kula syoo ũsakũaninĩ ũkĩte, aivũthĩsye ũtongoi wa President William Ruto, vala waweta ona kwĩthĩwa ũtongoi umaa kwa Ngai Ruto ta waetetwe ta ĩsomo kwa ene nthĩ mevũthe kũtũ, aimenda maikasyokee mavĩtyo moo ĩngĩ ũsakũaninĩ tũendete. Kula nĩ masindano, na ũla mũseo nĩwe ũvĩtaa. Ũla ũngĩ ti aĩ nĩ mũthũku, ĩkĩtaa kũlea kwĩana. Nũndũ wa kwĩthwa Ngai etĩkĩsya, nũĩtĩkĩsya mauta andũ elĩ? Mauta metĩkĩwa mũndũ wĩva? Leadership comes from God. Leadership, ona ila nthũku sya mũndũ ũla wĩ vaa twenda ĩnũkya 2027, yumĩte o kwa Ngai. Nĩ kana mwĩvũnye kyaũ? Na tyo mwĩvũnyĩte yu. Nĩ kũseo kana nĩ kũthũku? Aende asiende. Mũkamũtũnga inyw'ĩ. No mũmwĩtĩkĩle kũũ? Ũũ nĩ mũndũ mũthũku. Mũthũku. Economy ya Kenya nĩ ĩseo? Mwĩ na kĩndũ mũvuko? Nye nĩ na kĩndũ mũvuko? Aiye. Nĩtha ndi na kĩndũ mũvuko, economy nĩ thũku. Ĩvinda ya Moi kwaĩ kũthũku, lakini twaĩthaa na kĩndũ mũvuko. Ĩvinda ya Kibaki kwaĩ o kũthũku, lakini twaĩ na kĩndũ mũvuko. Na yu? Ũngĩ Kyalo Mumo nĩwamenda ene nthĩ maiketĩkĩle kũsakũa atongoi ma kyama kya UDA, na vandũ vake kũsakũa atongoi ala ma kyama kya Wiper. Mwenda Kamii, Kamii kendeka kũ? Waende wasiende? Waende wasiende? Basi, asante sana. Chama ni? Mũsumbĩ ni? Kalonzo. Gavana ni? Mutula. Kyalo kĩ? Kĩna mumo. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Kavilani Mavindu, wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Silikalĩ ya Makueni nĩyeekĩa wĩw'ano na ĩkundi ya Anyway Solid Environmental Solutions Limited nzikaĩonĩ sya kwaĩlya mĩvango ya malelũ, kũmaseũvya na kũkitana na maũndũ ma ũvĩndũku wa nzeve. Ngwatanĩo ĩĩ yĩtetheesya mũvango wa kaũnti nima wa kũsyaĩĩsya na kũia mĩvango mĩseo ya kĩũthũkũmi kana records nzeo sya malelũ kaũntinĩ ĩsu kwĩsĩla visa sya kĩsevenĩ kana satellites, kũsyaĩĩsya record sya mbua vamwe na sya ũtalo wa ene nthĩ nĩma kũvikĩĩa masoko katĩ wa syĩndũ ingĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Na Mutula Kilonzo Junior eneenete na kwĩkĩa wĩw'ano ũũ nĩwaweta wĩtetheesya ũseũvya mũseo wa malelũ kwĩanana na ũndũ manangĩkĩte. I am pleased that we are discussing matters roads and particularly where we should put the budget. I don't know how you realize that we don't, resources are very little, and particularly from the environment where we come from. And we are in mortal fear, including myself, that if El Nino comes as predicted, we will have no roads. There will be very big gullies because of our terrain. So if we can get a better method of doing our roads, team roads, director, and training of your engineers, you should take advantage. Vaa yumbũla ĩkundi yĩĩ ya Anyway Solutions yĩtetheesya kũmantha kũndũ kwa kũmantha ilovia sya kũtetheesya nzikaĩonĩ ii. A passionate defender of devolution in the country. If the rest of the country can learn from us, you train our people, and then Michael and his team and the rest can train other engineers. It will be very useful. Same thing you're doing in medical. And Balozi has also promised another training, which we had agreed earlier on our emergency care. We don't take this for granted, that you have been to Makueni more times than we have been here. That's why I brought this team. It's in a way to revenge all the times. Ambassador wa Israel vaa Kenya, Gideon Behar, aiweta ngwatanĩo ĩyo ĩngĩ ĩtetheesya kwaĩlya mĩveanĩ ĩngĩ ta ũiiti vamwe na nĩma. Just before we started the ceremony, we had a talk about how climate change is affecting Makueni and the El Nino coming and your anticipation of hard rains that will wash away roads, et cetera. And roads are really, if you think about it, this is one of the most critical infrastructure for economy and modern life. This is because how people move commodities, how people move from side to side, how visitors are coming, tourists are coming, et cetera. So the protection of roads is really essential. A good network of roads, which is also aligned with the environment and the protection of nature, will both guarantee the development of the county and protecting the environment. And I think this MOU with Anyway is really a good one because it enables you to know where to put your money, where to put your efforts, where to invest in order to increase roads efficiency and to prepare yourself for the eventualities of the climate crisis. Mũtongoi TV ndilivotia, nyie nĩtwa Mũlei Mũlinge. Ene nthĩ nĩmakũlw'a methĩawe maikwatĩanĩa na kũmantha mũuo kavindanĩ kala mavĩtũkana mĩsyĩnĩ kwoo vala mataiwe mevathane na kũũmĩany'a. Ũkũlyo ũsu umiw'e nĩ MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbele Ndawa, ũla aineena mũthenyanĩ ũmwe ĩtinanĩ wa mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ kũtonya mwana-a-inyia kwĩyoo nthĩnĩ wa ũtũi wa Mĩw'anĩ Matuu. Ayongela kana syĩko sya ngusanĩsyo sya kĩ-mũsyĩ na mũno kumana na itheka nĩsiendeeye na kwĩkinyĩa mũno kĩsionĩ kĩu. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Kumana na wongeleku wa syĩko sya ineene sya mĩsyĩ na ila siendeee ũkũsĩĩwa matu, MCA wa ward ĩno Judas Mbilindawa nĩwamenda ene nthĩ kwĩthĩawa maikwatĩanĩa kũmantha mũuo ĩla kweethĩwa na mĩvĩtũkano mĩsyĩnĩ. Ĩĩ, nĩendaa kumya wĩto kwa andũ maitũ ma kĩsio kyakwa, kĩsio kya Yatta, vamwe na kĩsio kya Masakũ na Kenya yitũ yonthe. Nĩasya ĩla andũ me mĩsyĩ nĩmavĩtũkanaa nũndũ wa kĩtumi kĩmwe kana kĩngĩ, na nĩvo ngwendaa ũkũlya andũ nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩmeũ accommodate each other. Issues sya mũndũ kũkĩla akosa kĩvanga akatema ũngĩ, kana akokĩla akosa kavya akatema ũngĩ, kana akaplani kwĩka ũla ũngĩ kĩko kĩla ũtetĩkĩla kwĩkwa. Kĩndũ kyu nĩenda kwasya nĩ kĩthũku, na ndyasya andũ mendane. Mũndũ ũla wona e mũthũku kwaku ndonya ĩmbwa nene mũseo ĩngĩ kwaku ũnĩ, kana ũla wonaa e mũseo akaũvĩndũka ĩngĩ ũnĩ. Ũu nĩendaa nasya andũ makwa, tafadhali, andũ maeke kũũmĩanĩa. Ndawa eweta vai na vata wa kũũmĩanĩa. Ũu nĩ ĩtina andũ ma mũsyĩ ũmwe kũtonyana na tũvyũ o kyumwanĩ kĩsionĩ kĩĩ. Nĩenda ũcite kisa kĩnekĩkie ũtukũ wa kwamũkeyo, vala mwanake ũmwe wa vaa ndũa ya Mĩw'anĩ ũnatonyie mwana-a-inyia na kavyũ vaa ngoonĩ. Ũtukũ mũima andũ makoma matakoma nũndũ wa mwanake mũteme akaũmĩw'a. Vatw'ĩka ĩveendeka visa, wethĩa ivisa iũkũnĩka nũndũ wa thĩna wa challenge sya sitima, nũndũ nao CT scan ĩkũnawa na sitima ũla wa level wa mindo wa three phase. Kwoou nĩendaa nasya andũ maitũ, tafadhali, o na weekwata ĩ mwana mwenyu, eka kwosa kavyũ, eka kwosa rundu, eka kwosa kĩvoko, endai mwĩkale nthĩ, mũneene ta mũsyĩ, nĩ kenda mwone nĩ kyaũ. Kũaa mwana mwenyu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno vyũ, nũndũ kwosa kavyũ ũteme mũndũ kana ũmũtonye, o na embwa ndanakw'a, you have tried. Nĩwatata kana nĩwa attempt kwenda kũaa mũndũ ũsu. Kwoou nĩendaa nasya weekwa naĩ enda ũlivoti polisi, nĩ kenda polisi nũndũ ĩna mandate ma ũkwata mũndũ, ĩmũkwate nake ĩmũtwaa vala kotinĩ, nĩ kenda koti kĩndũ kyu wĩĩkĩtwe ĩũkũlĩlye ũnewe verdict ĩla ya kĩsheria. Ndawa eweta ithokoo mbingĩ ta syĩthĩĩtwe iyumana na ngusanĩsyo sya itheka. Ve family yĩendee na ũkita vaa kwakwa ndũanĩ kandũ vetawa Kalunduĩnĩ, na nĩ mwana ũkũvĩtũkana na ĩthe, na mevĩtũkanĩa malĩ ya ĩthe. Mwana ena myaka 60, ĩthe ena myaka 90 na kĩndũ, na we wenda ũvena au property ĩla yake. Sheria sya Kenya nĩ very clear. Vai mwana waĩte ũndictate ĩthe ũndũ ũkwĩkana na malĩ yake. O na akenda ũkũtona akw'a akwĩkĩe kanda akaũtwaa ndũnyũ ndwĩ malĩ yake. Kwoou tafadhali, ve mwĩao wasya taĩa au na mwenyu nĩ kenda matukũ maku mongeleke. Emba nũenda matukũ maku mongeleke, tũnengei asyai ndaĩa, na tũimasũvĩa nĩ kenda mũtumĩa ndakese ũthi aũtiĩe kĩndũ kĩthũku, nũndũ ĩla mũtumĩa wavyũlya mũtwe, kĩndũ kyu nĩ kĩthũku. Emba nĩ issue ya nduka nĩ ũkitĩwa. Nduka nĩ ya au na nĩwe waakie, na we ndwaĩ mũkawe. Emba enda ũnenga mũka nduka yake, ekana nake anengane naku ĩla yaku emba waakie vandũ. Naku thi wose ĩsu ũnenge mũka ũkaa ũnenge ũla ũenda. Lakini kwenda ũkita na au, that one is a very serious biblical offense kana sin. Tafadhali. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩminũkĩlĩlya na kwosa ũsũngĩo ngalĩkonĩ ya Facebook ya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, ĩla yĩkũlĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki kana mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua avetangĩwe mwanyanĩ wake wa mũnini wa mũsumbĩ nĩkwĩthĩwa nĩwaemiwe nĩ wĩa. Ngalĩkonĩ ya Facebook ve mũndũ ũkwĩtwa Mũtĩsya Titus easya, waĩ o vitina mwa, na ĩndĩ mũndũ ũkwĩtwa Alex Mũsemi nĩwe wa mũthya na easya no ũvũngũ. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũsũngĩo asu, na ĩndĩ matũvikya mwendonĩ wa saa 3 na ndatĩka 39. Nĩtawa Caroline Mwene wa Mũteti. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya mwendwa nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Yu nĩ ũtia mokonĩ wake Susan Kavili atũnengelelye ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩ na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 31. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masaanĩ ma kĩoko, matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 22 kũvikĩa 29. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo.